Jalan Nasional Dipal 171 Desa Satui Barat, Kecamatan Satui, Kabupaten Tanah Bumbu longsor. Kejadian longsornya jalan nang viral di media sosial ini pun mendapatkan perhatian dari wakil rakyat di DPRD Kalimantan Selatan. Politisi PDI Perjuangan ini pun berharap kerusakan pada jalan utama tersebut bisa sesegeranya dilakukan perbaikan supaya kada menghalangi aktivitas warga. Jalan Nasional Dipal 171 Desa Satui Barat, Kecamatan Satui, Kabupaten Tanah Bumbu longsor. Kejadian longsornya jalan nang viral di media sosial ini pun mendapatkan perhatian dari wakil rakyat di DPRD Kalimantan Selatan. Anggota Komisi 3 DPRD Kalimantan Selatan Muhammad Rosen NB lawan Prima TV malam Kamis 28 September 2022 memadahkan, Komisi 3 DPRD Kalimantan Selatan sudah menggelar rapat internal, kemudian lanjutkan dengan memanggil pihak-pihak terkait, yaitu Balai Pelaksana Jalan Nasional Kalimantan Selatan, Dinas PUPR, Dinas Lingkungan Hidup, Dinas ESDM, wan pemerintah Kabupaten Tanah Bumbu, serta pihak perusahaan nang diduga turut mengakibatkan kerusakan jalan tersebut. Politisi PDI Perjuangan ini pun berharap kerusakan pada jalan utama tersebut bisa sesegeranya dilakukan perbaikan supaya kada menghalangi aktivitas warga. Menyikapi kejadian jalan yang ada di Kecamatan Satui, maka pihak kami Komisi 3 akan sesegeranya memanggil rapat dengar pendapat, terkhusus Balai Jalan, pemerintah daerah dalam hal ini mungkin bisa pemerintah provinsi dan juga pemerintah Kabupaten Tanah Bumbu. Juga di dalamnya ada Dinas Perhubungan, Dinas PUPR, kemudian ESDM, termasuk juga perusahaan yang mungkin salah satu dianggap penyebab daripada runtuhnya jalan tersebut. Saya bersama rekan-rekan tadi sudah rapat internal, kami akan memanggil resmi untuk didengar pendapat di DPRD Provinsi Kalimantan Selatan supaya semuanya bisa merasa lega bahwa ada keinginan masyarakat yang aspirasinya begitu disampaikan dan melihat kejadian, kami cepat tanggap untuk mengevaluasi. Sementara itu, terinci ada 10 program penanganan jalan oleh Ditjen Bina Marga Kementerian PUPR untuk tahun anggaran 2023 di Kalimantan Selatan. Di antaranya, preservasi jalan Kampung Asam-Asam, Kintap, Sebamban, Pagatan, wan Batu Licin. Kemudian, preservasi jalan Lingang Anggang, Martapura, batas Kota Rantau, serta preservasi jalan Kandangan, Lumpangi, batas Kabupaten Tanah Bumbu, Mentewe. Sedangkan terkait dengan jalan longsor di Desa Satui Barat, Kabupaten Tanah Bumbu, sudah dianggarkan dalam APBN tahun 2023 wan sudah diketuk pimpinan Komisi 5 DPR RI.